Erev Tov lekulam, ibonchauvin Erev Tov. Tuchung Parashat Bereshit, Torah bul a pat itha pat kit diu ahitan, tun Bereshit chungchang thu Parashat Bereshit na seiutin. Parashat Bereshit na hin, tuchung i topic diu chu hile, i main topic diu chu hile, Leviathan. Leviathan chungchang thu seiutin, i parasha uva kimu dan dungjuiyin. I parasha uva ani nga ni a, Pathen in athil asem ho lah a, athil sem ho lah a chu nga asem intin, hiche nga sem ho lah a Leviathan jong asem. Ban le salen, ban le ngalen jong asem intin, hiche chungchang thu chu dinpiu hitin i parasha u, Parashat Bereshit na konin. Tua hi Bereshit na ipat diu hita jeh a chu Leviathan chungchang thu ipat diu hi jeh a chu. Tu masang jeh ma i kut iman chai pan u. Sukkot kut chu. Veleu chun, Rama in, Shulchan Aruch a chu Siman Tav Resh Shin Zayin Aleph na chu, ipi asei em tile, Sukkot laiya Birkat Hamazon iman teng leu, Birkat Hamazon a ihap be u. Harachaman hu, yizkenu liyashev basukkah, oro shel Leviathan. Mi ngailut mi khoto them Pakai Pathen. Ahithei a lungset tah in, lungset tah in, Leviathan vun noiya kisa. Sukkah noiya tou theina dingin merit neipeuvin tia Birkat Hamazon a ihap jing jeng u chu. Chuchu Masechet Baba Batra, Daf Ayin Hei Amud Aleph na chu ipi asei em, Amar Rava, Amar Rabbi Yochanan, עתיד שהקדוש ברוך הוא לעשות סעודה לצדיקים מבשרו של לוויתן. Khonung teng le Pathen in hitin asei e ti chu. Amar Rava, Rava in hitin Rabbi Yochanan min in asei e ti chu. Khonung teng le Pathen in tzadikim te dinga hi Leviathan sa atha ding, Leviathan sa atha ding intin, hiche Leviathan sa chu aneh diu, Leviathan vun noiya, sukkah kisah na noiya chu Leviathan sa aneh diu ahi ti chu. Ale tun, hiche chu, koi ho tabang in aneh phah ding ham, hiche Leviathan chu tia ahile, Adam laiya, sukkah hoitah ana mangpa ho loi chun. Yalkut Shimoni kiti lekhabu a chu. Parasha Vayikra chapter 23 na a chu ipi asei em Yalkut Yosef in. כל מי שקיים מצוות סוכה בעולם הזה, הקדוש ברוך הוא מושיבו בסוכתו של לוויתן לעתיד לבוא, שנאמר, יתמלא בסוכות אורו. Hia chu vele chun Yalkut Shimoni dungjuiya chu Pathen in khonung teng le tzadikim te chu Leviathan sa athapi a, ahonpi a, aneh diu. Hoiya aneh diu ham? Sukkah. Leviathan a, Leviathan vun a kisa sukkah noiya aneh diu ahi ti chu. Hiche chu, hiche sa chu koi ho tabang in aneh ding ham? Koi tabang hitabang sukkah a chu tou ding ham? Iti ahile, hiche lai leiset a sukkah ahi ding dol tah a bulhit pa ho loi chun, hiche sa chu aneh diu ahi ti chu. Ale tun ipi jeh a tuchung parasha uva hi, Parashat Bereshit chu. Bereshit thucheng meimei hilchet ding tamtah um chu hijongle tun, tuni, tuchung i topic ding uva kan chu, so Leviathan chungchang thu kan chu sin tin. Kum kit kit lang jongle Be'ezrat Hashem Pathen in damna eipeh uva, phat pha eipeh uva ahile, kum kit lang jongle topic chom chom tin bol jiji u hitin. Bli neder Be'ezrat Hashem. Tuchunga i parasha u toh kitoh a Leviathan chu. Ale tun i parasha uva chu Leviathan. Leviathan tia min vot a, amin tah a hi kisei dih lou pi chu jongle, a remes api, ahin api intin, dagim, taninim gedolim ti ho lah a jong chu Pathen in Bereshit bung 1 chang 20 na a chu. Ban le chang 20 toh chang 21 na a chu. ויאמר אלוהים, ישרצו המים, שרץ נפש חיה ועוף. Pathen in, tula kithol hihen lang, tui noiya hihen lang, ban le avacha leng thei hihen lang, ipi jongle asem e ti chu. Van thamjol a leng ding. Bana bung 21 na a chu, ויברא אלוהים את התנינים הגדולים ואת כל נפש החיה, הרומשת אשר שרצו המים. Taninim Gedolim ati pa hile gancha lin ho hin tin, abana pa chu vele chun, tuia hing thei gancha lin jong asem e ti chu. Lemineihem ve'et kol of kanaf. Hiche laiya chu, Pathen in Leviathan asem e ti chu. Leviathan hi, Pathen in asem a hi, anu toh achal asem in tin, anu hi atha a, asem jou jou a, hinna hu alhakhum jou jou a hi, Leviathan anu chu atha in tin, ama asa chu chi a adi. Hiche chi a adi chu tzadikim ten khonunung teng le tzadikim ten aneh diu ahi ti chu. Ale tun, langkhat kit na, i parasha uva bung 21 na chu. Bung 1 chang 21 na. Rashi in ahilchetna, Taninim atina a chun Yud akivan e ti chu. Taninim. Taninim akiti ta hile Yud khat jao ding dol chu lai, ipi a Yud jao lou ham, Nun anina pa jou a chu. Tav, Nun, Yud, Nun, Mem Sofit tia kijih pai chu. Nun Sofit toh Nun kikah, Nun toh Mem Sofit kikah chu Yud khat jao nalai ding hin tin ama jao lou hi chu. Ipi jeh ham iti ahile, Pathen in hinge, anupa a asemna chu Leviathan chu. Nupa a asem ta hin tin, nupa a asem ahivanga, apetpet na nu, api chu atha pai ahi jeh a chu Yud jao lou a kisei ahitai ti chu. Ale tun, hiche Taninim toh, hiche ngalin ho, Leviathan asemna ahi. Koima tapou in, hoitah a agel seh, agel khoh behseh lou khat sei u hitin. Bereshit bara Elokim et hashamayim ve'et ha'aretz ati a pat a, Sabbath ni in akicholdo e, atina chan gei chu veleu chun, Pathen in thucheng, athucheng man dan hi veleu chun, Bereshit bara, bara thucheng toh, Vayehi, Vayomer kiti thucheng hi aman kah lele chu. Amasa penpen a, ani khat ni a athucheng man chu Bereshit bara Elokim, Pathen in semtil in leiset ahin sem e, ti chu. Leiset ahin sem e, ahin sem e ati thucheng aman toh, abana ani khu ni ni, ani ni ni a, athucheng man pa chu veleu chun, kibang kit tai ve ta. Ani ni ni a pat a chu, Vayehi, Vayehi, hung um hen, hung um hen, ti thucheng aman kit ta chu. Ani khat ni a asem e, ti thucheng aman. Ani ni ni a pat a chu, hung um hen, ti pa asei. Ni thum ni a jong, hung um hen, ti pa asei. Ni li ni a jong, hung um hen, ti pa asei. Ni nga ni a chu, Vayivra ti kit ta chu. Bung 1 chang 21 na, Vayivra Elokim et hataninim hagedolim. Pathen in gancha lin ho, ngalin ho chu ahin sem e, ati chu. Na. Ni khat pa toh, ni nga pa toh, ni gup ni a mihem asemna pa chungchang thu a bou hi, bara thucheng aman, Vayivra thucheng aman, asem e, ahin sem e ti thucheng aman intin, adang jouse a, nikho dang jouse a thilsem ho chunga chu, ahin sem e ti thucheng pa aman lou intin, hung um hen, hung um hen ti thucheng bou aman. Achuti ahile, hiche, ipi jeh a hiche ni khat ni toh, ni nga ni a asem toh, ni gup ni a asem mihem, asemna chunga chu, Vayivra ti thucheng aman khel khel ham, bara thucheng aman khel khel ham. Ipi jeh a mun dang ho aman lou ham. Hiti ahile, hiche thum ho a chu aman ta ahile, hiche thum ho chu akijot mat nau um ding tin ahi chu. Okay, ni khat ni chu chuma koi phot hitin, ani nga ni toh ni gup ni a asem teni chu relationship anei hon ding tin ahi ta chu. Ale tun. Ipi jeh a Vayomer Elokim, Yehi hataninim. Pathen in salin ho, ngalin ho chu hung um hen ati lou ham. Ipi jong hung um hen, tia thucheng aman lou a, Pathen in hiche ngalen ho, salen ho chu asem e, ti thucheng joh aman ham, ti pa chu hintin i question diu chu. Aban le poem la a isah jing u. Ashkenazi ten Shabbat seh a asah u, מנוחה ושמחה. אור ליהודים הייתה אורה ושמחה. שמי שמים, ארץ וימים, כל צבא מרום, גבוהים ורמים, תנין ואדם, וחיית רמים, כי ביד השם צור עולמים. Tia isah u, מנוחה ושמחה la a isah u. Rabbi Moshe ben Kalonymus kiti pa in ahin semdoh. A paitan, paitan kiti chu mo naman, la hin semdoh ho hi, paitan kiti hiti, hiche paitan hon, hitabanga poem ahin jih ho, la ahin jih ho hi, amo thu thu a ajih u lou chu. Amo gul gul u hilou hintin, ajih um ngen a thil agul u hintin. Achuti tah ahile, ale, veleu chun, a seder pa chu, nga ho kisem masa a, abana תנינים וחיית ראמים ואדם. Abana chu מנוחה ושמחה la a chu ipi ti isah u ham. תנין ואדם וחיית רמים. Itiu chu. Na, ipi jeh a ti chu, itia chu sei u ham. Mihem pa hi akisem nukhah pen hilou ham. Gancha sanga jong kisem nukhah jo chu la. תנין, תנין jou jou a, ואדם, וחיית רמים, כי ביד השם צור עולמים itiu chu, la a chu. La a isah u מנוחה ושמחה sunga chu, akigul dan chu veleu chun, semtil a Bereshit lekhabu a Pathen in thil asem dan seder toh kitoh talou chu. Pathen in semtil a chu ngate asem a, chujou a chu ganchate asem a, achaina a mihem pa asem. Ahivanga מנוחה ושמחה la a khu ipi ti isah kit u ham. תנין ואדם. תנין ho asem masat, תנין ho, abana mihem ho, abana gancha ho ati chu. Iti dan a hiche paitan pan, Rabbi Moshe ben Kalonymus iti pau chun, ajih khel ham, ajih mong mong ham, ti chu in vet diu hintin. Iti dan a, itia chu agul thei ham ama in na. Torah dungjuia, Torah seder dungjuia gul lou a ipi jeh a aman adei dan tah a, mihem pa chu ganchate masanga amasat sah ham, ti pa chu hintin, ajeh chu ipi ham iti ahile, Vayivra thucheng kimanna jouse chu koi koi chunga, koi koi kisemna a chu Vayivra kiti ham iti ahile, Pathen in תנינים גדולים, gancha len ho le nga len ho asemna toh, mihem pa asemna chungchang thu a bou hi Pathen in ויברא אלוקים ati chu. Thil dang asemna jouse a chu ויברא ati kha lou, ויהי, hung um hen, ti thucheng aman. Achuti jeh a chu paitan pa in, hinge mihem pa chu akisem nukhah pen, gancha sanga kisem nukhah hi jing jongle, תנין nati tah a, תנין tia napat tah ahile, abana תנין, תנין ho, תנינים ho kisem a, thucheng akibahpi. תנינים ho kisem a chu ויברא tia Pathen in thucheng aman hi a. Hitobang ma תנינים ho asemna thucheng amanna tobang banga asem, akibahpi mihem jong chu ויברא tia kisei, ויברא tia kisem pa toh ahung kijop matna, ahung kinai theina dinga chu. Chukit jongle amani hi ויברא thucheng a kisem gelgel ahi jeh a chu aumkhomsah ahi ti chu paitan pa in. Chuti ahile, amani hin קשר anei hon, kijopmatna khat anei hon ta ti nei chu. Hiche la a kona jong chu jildoh thei, מנוחה ושמחה la a isah u. שמש שמים, ארץ וימים, כל צבא מרום, גבוהים ורמים, תנין ואדם, וחיית ראמים, ati chu. I la uva chun na. Ahi dingdol tah chu, semtil a akigul dan dungjuia asem dinga ahile, תנין, וחיית, רעמים, ואדם, Achaina penpen a mihem pa sei ding dol. Ahivanga chu, ilah uva chu, tanin ve'adam. Tanin jou jou a mihem pa sei pai chu uva, gancha ho sei pan bou. Chuti ahile ipi jeh ham, tanin toh mihem pa kisemna a thucheng chu vayivra gelgel ahi jeh a, lah a jong chu amani chu akoi khom ahi ti chu. Hetun, Masechet Chulin a chu, Masechet Chulin, Daf Chaf Zayin Amud Bet na chu, mihemte holoi hi, mihemte hi ipi toh ikilo pen uvam ti chu. Mihemte, mihem chu nga toh ikilo uvam, vachate toh ikilo uvam, ganchate toh ikilo uvam, gancha keng li nei ho toh. Ati ahile, Masechet Chulin a chu, דרס עובר גלילה, בהמה שנבראה מן היבשה, 10 בשני סימנים. Behema ti chu gancha keng li nei ho hi, keng li nei ho hi, leiset tahbeh mong mong a kisem ahi jeh uva, leiset seh seh a kisem ahi jeh uva amaho hi, a kasher na dinga jong, kasher sign hetna dinga jong sign ni anei ngai e ti chu. Ale vacha family ho la. Vacha family ho hi lei akeh khat toh tui keh khat na kisem hintin. Achuti jeh a, alei hina pa lhom ahi tah jeh a 50% bou lei anei jeh a chu siman, asiman jong khat seh seh bou ngai. Kosher na dinga, sochet bolna dinga jong. Ale nga hi ahi kit na hile, nga hi tui seh seh a kisem, lei jao lou hi la tui seh seh a kisem ahi jeh a chu nga hi sochet na dinga sign chu ipi ham iti hile, ama hi sochet ngai lou, alol at ngai lou. Sign imacha ngai lou, ti nei chu. Alol at ngai lou, a kosher na dinga ipi bol ngai am, sochet na dinga, tui a pat na nalah doh khu, ama dinga sochet hi jing ahi chu. Chuti ahile, mihem pa jong Pathen in asem a chu, ipi ti asem am, mihem pa chu, Pathen in leiset kol ning nia lei agalah khom a, gotui toh ahal khom a, achu mihem pa ahin sem chu. Chuti ahile, ipi toh ikilo pen uvam tile, of, vacha family te toh chun ikilo pen u chu. Vacha jong tui toh lei kigom a kisem. Pirkei de Rabbi Eliezer, Perek 11 na, Yud Aleph na chu. Ngai leu chun. Pathen in leiset sem til a hi, leiset kol ning li a lei galah khom intin, hiche a lei galah khom pa chu ahul lum a, mei toh, tui toh ameh khom intin, numei te in moida meh uva, bread semna dinga moida meh bang uva khu, hitobang a khu ameh a, tia chu ahul lum a, mihem hung kisoh ahi ti chu. Hichang chu mihem toh, mihem Pathen in mihem asemna dinga hi partner thum aume ti chu, mihem hung kisemna ding partner thum aume ti chu. Partner thum ho chu inu, ipa, bana Hashem. Amaho cheng thum kigom a mihem pa hung kisem. Inu a kona, ipa a kona hi, itahsa chunga hi, hoiche che hi ipa a ham iti ahile, akang. Arong akang lang jouse hi ipa a hintin, imit a akang pa, igu ichang, ban ithajung, kiti ho. Hiche ho ilhuh, kiti ho hi, hiche ho jouse hi ipa a kon hintin. Ale asan lang pang, avom lang pang kiti popo chu inu a kon hi kit intin, i complexion, itahsa phe, isam, imit lai avom pa, hiche ho, avom kiti ho, asan kiti ho tapo hi, inu a kon hi kit intin. Ale Pathen a kon ipi ham, iti ahile, i neshama u, ilhagao pau, ilhagao pau chu Pathen a kon hi kit ahi chu. Hiche cheng chung kigom a mihem pa hung kisem ahi a. Ale tun, Pirkei de Rabbi Eliezer in asei be na chu. Pathen in, sem til a hi, apungkal khatna in, mihem pa sem ding lunggel anei ti chu. Apungkal nina in vantil te adong in, apungkal thumna in, leiset kol ning li a lei galah khom in, apungkal linan an hul in, apungkal nganan, apungkal lina a chu tui toh an meh khom intin, apungkal ngana an meh khom a, apungkal gupna chu akeng ahung ding intin, apungkal sagina a katina, apungkal sagina a chu Pathen in hu alhakhum, hinna hu alhakhum intin. Apungkal getna a hung dingdoh, apungkal kona Pathen in thu apeh, theiga naneh thei ding, naneh thei lou ding ti thu apeh intin, apungkal 10na aneh pai, apungkal 11na a thu atan, apungkal 12na a Gan Eden a pat a anodoh. Apungkal 13na a athagotna ahile, Sabbath lut man ta. Sabbath alut man ta jeh a, Sabbath kiphin intin Pakai, leiset chunga Sabbath nasem masat pen Sabbath a mihem pan athagot pai ham tia, ahile Pathen in hing un e ati phat na atha lou. Ahing hoi. Sabbath jan a Pathen in mihem pa chu ahing hoi. Chuchu vele chun, chuchu ipi jeh a kahin sei ham tia ahile, injoi sei u, gancha thum ho lah a, nga, vacha family toh, gancha family ho, amaho thum lah a hi hoiche toh hin mihem ikilo uvam iti ahile, vacha family te toh ikilo u chu. Ale injo langa isei u, Vayivra thucheng amanna formula iman nauva chu la, mihem pa chu ngate asemna toh akibangin ngate toh relationship anei uve iti kit u chu. Nga asemna a jong Pathen in Vayivra thucheng aman. Mihem pa asemna a jong Pathen in Vayivra thucheng aman. Thildang asemna jouse chunga Vayivra thucheng mang louva, nga toh mihem pa asemna chunga bou Vayivra thucheng amang e ti formula mangcha a isei dinga ahile chun, mihem toh nga chu kilona anei hon tin ahi chu. Ale kilona anei hon e nati kit na ahile, tua chu Gemara Masechet Chulin, Daf Chaf Zayin, Amud Bet na a chu asei kit na ahile, mihem chu hiche gancha thum ho toh hin hoiche kilopi pen uvam tile, vacha family toh ikilo pen uve ati kit ta chu. Ipi jeh a vacha family toh ikilo ham iti ahile, Pathen in vacha te ho asem dinga hi ipi ti asem am? Lei keh khat toh, lei 50% toh, tui 50% a vacha asem. Gancha keng li nei ho hi ahile, lei keuseh a asem. Nga hi ahile, tui keuseh a asem. Mihem pa jong Pathen in asem dinga chu, leiset kol ning lia lei alah khom a, tui toh ameh khom a asem. Chuti ahile, hoiche toh chun ikilo pen uvam? Vacha family toh ikilo pen u. Hiche bana jong chu, Talmud Masechet Nida, Daf Chaf Aleph, Amud Aleph na jong chu, Hamapelet Kimin Dagim. Numei khat touvin nao asuhlhah kha a, anao kitanglha kha a, anao chu nga mel aputna ahile, athengin nida a umlou ding. Gancha mel aputna ahile, nida a um ding ahi, ti chu. Tun hiche sugya chu lut pou hitin, question, hard question ahi jeh in lut da tau hitin. Tun abailam deuva, hiche Masechet, Gemara Masechet Nida mama chu. Amar Rabbi Yehuda, Amar Shmuel. Ale, tichu adoh chu, Rabbi Yehuda in. Ipi jeh a numei chun nao chu asuhlhah kha a, anao chu nga toh kilona anei ahile tahor atia, athengtho e tia. Behema toh kilo ahile atheng poi ti ham? Chubana jong, Behemot toh akilo bana, Behemot ho lah a jong chu asei be kit in tin Rabbi Yehuda in, Masechet Tanin, Masechet Nida a chu, Tanin, Demut shel Tanim. Naosen chu Tanim ho, ngalin ho mel aputna ahile ati kit ta chu. Monster ti ding ham, monster ti uvin tin. Tanim ho, Tanim Gedolim ho mel aputna ahile, atheng poi, nida um thotho ding ahi ti chu. Ale, tichu ipi jeh a kan hiche thu a chu kahung lut ham iti ahile, mihem pa hi, lei a ikisem dan u toh, tui a ikisem dan pau seinom jeh a kahin pan hin tin, tun lut leu hen. Parashat Naso a chu, hung lhung ding, Shavuot kut teng le hon isim diu hin tin, Shavuot kut masang jep ma, Shavuot kut jou teng le. Hiche Parashat Sota hi ipi chungchang thua kisaboi ham tile Sota. Sota chungchang thua kisaboi in tin. Sota hi ipi ti kisem ham iti ahile, Parashat Bemidbar, Bamidbar, bung 5, chang 17 na chu. Velakach hakohen mayim kedoshim. Kohen pa in tui thengtho chu kior, beres a pat a, tap a pat a ladoh ding in tin. Mishkan lah dunga lei ho chu alah ding in tin. Ban le Parashat Sota. Parashat Sota kijihna mun lah hi anoi mang ding ahi ti chu. Atui lah a chu. Tui toh, lei toh. Parashat Sota chu ahal khom a, numeinu adonsah ding ahi ti chu. Pasal khat toh in ajinu aginmo ahile, Kohen pa koma anpui ding, Kohen pa in hiche tui chu adonsah ding ahi ti chu. Ale tun. Ipi jeh a hiche chu bolsah ngai ham? Pasal khat toh in ajinu aginmo a, pasal dang toh umkhom kha ding, pasal khat toh jong kha ding ti ginmona anei kha ahile, Kohen pa koma anpui a, Pathen in Kohen pa koma hinpui in, hinpui in lang Sota hung donsah in ti chu. Ipi jeh a hitabang thil hi um ham? Rashi in ahilchetna a chu Parashat Sota, Parashat Naso a chu thunal tah khat ahin choilut in tin. Ka Rav pa kadong e ti chu Rashi in. Ka Rav pa kadong in hile ka Rav pan hitin eidonbut pe ti chu. Masechet Avot, Pirkei Avot, Masechet Avot, chapter 3. Halakha, Mishnah number 1 na a chu. Da mi'ayin bata. Hoiya pat a hung kipan nahim kihet in lang. Ule'an ata holech. Hoiya che ding nahi kihet in lang. Lifnei mi ata atid liten din vecheshbon. Koi koma, koi masanga thutanna ana din ding ham ti chu kihet jing jeng in ti chu. Hiche a chun ahilchetna ape e ti chu. Rashi in a Rabbi pa adoh in tin ahile, a Rabbi pan ti chun hilchetna ape ti chu. Sota chungchang thu. Sota a tui toh, lei toh, Parashat Sota na, Parashat Naso. Hi Parashat Naso kijihna lekha peh chu, hiche tui sunga chu, alelutna ahile, a ing chu, tui lah a hung kang in tin, tui lah a hung jun in tin, ti chun numeinun don ji. Ipi jeh a kibol ham, vele chun. Pirkei Avot na isim u. Pirkei Avot chapter 3 na. Hoiya pat hung kipan nahim? Mi'ayin bata. Hoiya pat a hung kipan nahim iti ahile, mitepa sruta. Nahet diu khat chu, mihem hi hoiya pat hung kipan u ham? Ipa thisan, ipa ai khat. Achi a kona, ipa achi a kona hung pot nahi. Hoiya pat hung kipan nahim, Pirkei Avot na, hoiya pat hung kipan nahim ti chu hen ati chu. Hiche toh kijop mat dinga chu, Kohen pa in jong, numeinu koma chu adon ding chu tui agalah chu. Ihung potdoh nau jong tui mama ahi chu. Ipa chi a kona hung kipot chu. Hiche vetsahna dinga chu, hiche geldohsahna dinga chu, tui agalah. Chua chu, Ule'an ata holech, hoiya nache ding ham ti kihet in. Ti toh, kibalance tu dinga chu, kijopmat tu dinga chu, lei agalah, tui lah a chu ahal kit. Hiche lei agalah pa chu, Ule'an ata holech, hoiya nache ding ham ti kihet in, leiya che kit ding nahi. Nathi teng le leiya che ding nahi. Lung le than hon naneh ding ahi. Aban kit na chu, koi koma thu natan, thutanna noiya nalut ding ham, ti pa aseina chu. Koi masanga nadin a, koi masanga nathu kitan ding ham, ti pa toh kitekah pi dinga chu, Parashat Sota kijihna, Parashat Naso chu Kohen Gadol pa in inga jih a lekhape savun gul, savun jil chunga ajih in tin, hiche chu asavun jil chu twi lah a chu, lei toh twi kihalna twi sunga chu alelut, alelut a le atwi pa chu, a-ing pa chu hung jun in tin, chuteng le numeinu adon ji. Ajeh chu ipi ham? Hinge ipa a kona, ipa chi a kona hung kipot. Phe le vo chu, tahsa chu, lei kisuh ding chu inu a kon. Abana partner thum ho lah a, i Pathen in alhagao ihetlut pi pau chu. Ipi ham lhagao chu Torah tina ahi chu. Tichu Rashi hilchetna hin tin tun, Hasiach kiti, Hasir veHasabach kiti lekhabu a. Hasir Hasabach lekhabu in Gemara Masechet Nida, Daf Lamed Alef, Amud Alef na chu. Tanu Rabbanan, שלושה שותפים יש באדם הקדוש ברוך הוא ואביו ואמו. Hinjeh a isei u. Mihem pa hung kisemna dinga hi partner thum aume ti chu. Partner thum chu inu, ipa, aban le Pathen. Hicho cheng chu, hin tin. Achaina a Pathen in lhagao eihetlut pi pau chu Torah toh tekah hin tin. Chuti ahile mihem te chu, mihem kiti chu Pathen partner ihiu chu. Mihem partner ihi tah ajeh uva chu Pathen in ka partner nahi theina ding uva chu ipi ngai am? Ipa a kona akang jouse in kilah, inu a pat na avom toh asan jouse in kilah jou nunga chu, mihem hung hi uva, ihung din uva, ihung hin theina ding uva ipi ngai am? Pathen in lhagao ahin hetlut. Lhagao pa chu neshama pa chu ahin hetlut pa chu ipi toh tekah am? Torah toh tekah. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם שותפים שלי. Ka partner nahi uve, אבל כל זה, hiche ho jouse chu, רק אם השותפות נעשית על פי תורה. Ka Torah dungjuia nachal uva, ka Torah dungjuia hinkho naman uva ahile bou, ka partner nahi diu ahi, ti chu. Ahile tun, hiche Pathen a partner teni chu, Torah dungjuia chat lou lou, numeinu chana talou. Numeinu chu pasal dang jouse toh kivop le a, pasal dang jouse toh kikoi le a, lim kila le a, kikoi le ta. Ajipan aginmo. Hichu Torah dungjuia che ham? Torah dungjuia che hitalou. Achuti jeh a, ka Torah dungjuia che lou nahi jeh uvin, ka partner nahi thei lou diu. Ka partner nahi nom uva, ka partner nahi nom kit uva ahile, semtil a ikinungle u angai e, ti chu. Semtil a kinungle ding. Semtil a Pathen in mihem pa asem a chu ipi ti asem o? Lei toh, twi toh ahul a, chujou a chu ahu alhakhum. Na, hitobang ma a chu Kohen pa koma hung ding in tin, Kohen pan twi alah ding, lei alah ding, ban le Pathen hu, Torah thucheng pa chu alelut ding. Ti chu adon ding. Chuti ahile, semtil a pat a, semtil pa hung kinungle, Bria Chadasha pa chu hung kinungle ahi chu. Ahile tun, Vayomer Elokim ti thucheng pa toh, hung um hen, injo langa isei u. Pathen in hung um hen ti thucheng asei pa toh, asem e ti thucheng pa a chu lelut kit leu hen. Pathen in hung um hen ti thucheng asei thei ta ahile, thil chu akisemsa ahi tina ahi chu. Akisemsa um, amanchah ding umsa, akhomer alei ding umsa, agunggal ding umsa. Ti chu Pathen in hung um hen, hiche a kona chun hung um hen atina ahi chu. Hung um hen ati ahile, akisemsa, aumsa tina hita chu. Vayivra, ahung kiti teng ahile vang, asem e, ti thucheng ahin man teng le vang chu, ana um kha mong mong lou, tin ahi chu. Ana um kha mong mong lou thil ahi teng le, ana um kha mong mong lou thil asem dinga ahile chun Pathen in vayivra, bara, ti pa aman in tin. Aumsa a kona modified bol ding ahung hi teng le vang chu, hung um hen, vayivra ti talou in tin, vayihi joh ahin man ji chu. Ahile tun, hitobang ma chu, hitobanga leiset chunga ngalen, nga asemna a jong chu Pathen in vayivra ati. Ngalen, salen um kha lou ahi jeh a, ba, ipi jeh ham iti ahile, hitobanga ngalen chu vele chun, leiset keh khat alu dim ahi ti chu, ngalen chun. Leiset keh khat alu dim, hitobang lom a leiset keh khat jen jen lu dim thei ding gancha chu um lou. Um kha lou ahi jeh a, hiche ahin semna dinga chu vayivra ati. Mihem pa jong, Pathen in asemna dinga hi, hitobanga thil asem chu um kha lou. Lei toh, tui toh ameh khom a, hu alha khum kiti hi um kha lou ahi chu. Hijeh chun mihem pa semna dinga jong vayivra aman ahi ti chu. Thil dang ho asem a chu Pathen in vah chu asem in, ahu alha khum in, ahung vah tai kiti kha lou ahi chu. Mihem pa semna a bou hi Pathen in lei toh tui ahin meh khom in, ahin hul in, ahu alha khum in ahile hung dingdoh e, ti pa kimang ahi chu. Tun, Tanninim Gedolim ti ho, Leviathan chungchang thu ho, tapopo hi, ban le gancha len chungchang thu ho hi, detail tah a na vet nom mong mong ahile, Masechet Baba Batra, ban le Masechet Avodah Zarah a jong um in tin. Tun themkhat Masechet Baba Batra a, themkhat vet be kit u hitin. Pathen in, אמר רבי יהודה, אמר רב, כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו, זכר ונקבה בראם. אף לוויתן. Pathen in semtil a thil asem jouse hi, anu toh achal toh asem tha soh kei ahi. Leviathan jeng jong chu anu toh, akoppi ding toh asem tha ahi ti chu. Ahile tun, Pathen in, hiche Leviathan jong chu anu toh asem. Gancha jouse, ima jouse, thil asem jouse hi, anu toh asem tha soh kei. Anu toh asem tha soh kei in tin. Ahile, apetpet na asem jou jou chun, Masechet Baba Batra, Ayin Dalet Amud Bet na a chu. Apetpet in Leviathan chu anu chu Pathen in athat in, chitui a adih in, chi a adih in, khonunga tzadikim te neh ding akoidoh tai ti chu. Ahile, Pathen in ipi ati ahile, tha di thotho chu, asem jou jou a tha di thotho chu ipi jeh a ahinga asem ham? Nasem a kipat chun athisan sem jeng tang o. Langkhat kit na jong, ipi jeh a chi a di khelkhel ngai ham? Ipi jeh a chi a di khelkhel o? Fridge a koi in lang, khonung teng le, tzadikim hon aneh diu kon le chi a di in lang. Hichun kichai jeng chu la. Ipi jeh a hitia chu bol khelkhel ngai ham? Ipi jeh a ga sem a, sem chai chai a, tha di thotho chu ipi jeh a nasem khelkhel ham? Hiche chu, hiche jong chu question khat hin tin. Kimelchih leu chun, a question pa chu in jo le in donbut diu. Tun Maharsha in adoh chu. Gemara a chu, Gemara Masechet Baba Batra, Ayin Dalet Amud Bet na a chu, seibe na a, ואף בהמות בהרי אלה זכר ונקבה בראם. Chuti ahile, Behemoth, salen ho jong, mol 1000 teptep a len jong asem in, aban kit jongle, Tehillim bung 50 na a jong chu, Behemoth Beharei Elef, Rashi in ipi ti hilchen am, chulai a Sam chu iti ahile, Sor hu ro'e elef harim liyom vekol vayom, nikhat a hiche gancha chun ana neh jat chu mol sang tahtah 1000 jat an aneh ahi ti chu, nikhat na an neh jat chu. Hiche chu Pathen in apet pet na hiche ho chu aneh jou jou teng leu, akehsah kit pai pai ji ahi ti chu. Gemara in Hiche Gemara in asei. Hiche Behemoth gancha len asem pa chu, Pathen in gancha len asem pa chu. Hiche gancha len hin, an aneh teng le nikhat na an aneh doh jat khatvei neh a aneh hi, mol 1000 a hampa keh jat. Mol 1000 chunga gancha um jat sese hi, akhatvei neh ahi ti chu. Hinla Pathen in hiche ho jouse aneh achai jou jou teng le hin, akehsah kit pai in, ahinsah kit pai ji ti chu. Tun, hitabanga gancha len chu, nahet nom ahile, Tehillim kiti, Sohar Tov kiti, Tehillim a chu. Sohar Tov kiti lekhabu, Tehillim. Tehillim bung 22 na a chu. Bung 22, chang 22 na a. Hoshieni mipi aryeh, umikarnei remim anitani. David lengpa in kelchinga achena a, molchung khat na akaltou ahile, hiche molchung kaltouna chu mol ana hilou intin, gancha len pa chu ana he ti chu. Hiche gancha len pa chu ahung dingdoh in ahile, ua kaden. Asanga sang jing, hiche a chu kitah lhah ngei ngei le, thi thei ding dol a um, thi thei ding dinmun a um phat na chu David lengpa in, hiche Sam bung 22, chang 22 na a kisei chu, Hoshieni mipi aryeh, umikarnei remim. Nei huhdoh in Pakai hiche gancha len a pat hin nei huhdoh teitei in, tia hi ataona man chu. Pakai hiche gancha len a pat a nei huhdoh ahile, ken jong Beit Hamikdash hitabanga sanga hi kasem ding ahi, tia hi Pathen koma chun thu, athum e ti chu. Chuche chu Pathen in jong thu apeh a, gancha len chu thu apeh a, akunsah, atousah ahile chuche chu David lengpa hung kum thei pan e ti chu. Ale tun, Chazal ten ipi ti sei uvem. La'atid lavo na'achal basar veLeviathan. Khonung teng le Leviathan sa toh, Sor Habar sa hi ineh diu ti chu, salen behema pa chu. Ineh diu vin tin, ban le, Venishte miyayin, umisomar miseset yemei Bereshit, Pathen in sem ti la, yain jong ana sem e ti chu. Hiche a yain sem jong chun idon diu, Leviathan sa jong ineh diu, bongsa jong ineh diu, sasa jong ineh diu ti nei chu. Ale tun, Gemara in jola Gemara question doh. Ipi jeh a, athi di thotho chu anu chu, Leviathan anu chu, athi di thotho ipi jeh a ana sem khel khel ham. Ti pa chun hung lut kit utin. Ipi jeh ham iti le langkhat kit na chu, Rashi in adonbutna khat na chu. Ipi jeh ham iti le, anu chu hinghoi tahen lang, achal joh that le hita ta o ti chu. Na, ipi jeh a anu chu atha a, achal joh ahinghoi. Iti le Rashi in, nga te lah a hi, anga nu hi, nga anu hi, atui joi ti chu. Hia chu, tzadikim te neh dinga akoi tup ahi ti chu. Langkhat kit na chu question answer khat hin tin, answer ni na a chu, langkhat kit na, amani hi nga len hi hon in tin, Leviathan achangseh mei mei a jong, leiset keh khat alu dim ahile, ani hon in um ta le, leiset pumpi alu dim hon ding. Ani hon a um hon ana hile, hung pung hon ding, cha anei hon ding, nou anei hon ding. Anou ho hung ping kit ding, anou ho hung len cheh kit diu. Chuti na chun akoina ding ong lou ding, mun ong lou ding ahi ti chu. Khuti ding jeh a jong, Pathen in, anumei nu chu, anu chu atha ahi ti chu. Chuchu isei bang uva chu, Pathen in, hiche salen gancha len chu, apet pet na ana thai chu. Tun, Pathen in, למה הקדוש ברוך הוא ברא זכר וחי ונקבה מתה? Ipi jeh a Pathen in anu toh achal asem a, anu chu ahu alha khum jou jou a atha pai ham? Itia hile, vele chun langkhat kit na, mi kicheng kicheng china, seva bara khon kisei china, atha pai chu. Tun lekhabu a, Refaduni kiti, Betafuchim. Refaduni Betafuchim kiti lekhabu a chu. Khonunung teng le, Midrash a hitin kisei ti chu, Midrash Rabbah, Parashat Vayikra, Yud Gimel, Ot Gimel na chu, אמר רבי יהודה ברבי שמעון, כל בהמות שור ובר לוויתן הן כנגעין. Khonunung teng le אמר Rabbi Yehuda in asei chu. Rabbi Yehuda in be Rabbi Shimon asei hon na chu, ipi ti asei hon ham ti ahile, khonunung teng le Leviathan toh Sor Habar kiti hi hung kidel hon ding ahi ti chu. Hiche gancha ni chu hung kidel hon ding in tin, Leviathan in asnapir. Ban le Sor Habar in aki ahi Leviathan oi asut keh ding in tin, Leviathan in amei a khu Sor Habar lon avau tan ding ahi ti chu. Chujou teng le Gabriel in Leviathan chu ahung kidahpi kit ding, ahung kidelpi kit ding. Ahung kidelpi teng le chun Leviathan ajo lou ding, Gabriel in Leviathan ajo lou ding, tin Pathen in Gabriel vantil ahin kithopi teng le bou ajo ding ahi ti chu. Hitabanga gal um, hitabanga Gabriel vantil toh Leviathan toh, Sor Habar toh Leviathan kidel ho. Koi hitabang kichep gol nop chu umlou hitai chu. Hitabanga vetnom um ding chu leiset chunga namu kha lou ding ahi ti chu. Hitabang kichepna gol seh chu namu nom ahile, tulai khanga gancha kidel. Gentile te in gancha kidel sah ho. Gentile te kichep gol seh, Masechet Avodah Zarah, Yud Chet Amud Bet na a chu. דרש רבי שמעון בן פזי, אשרי האיש אשר לא הלך לתרתיות, ati chu. Gentile te אשרי האיש pachat umtah ahi. Koitabang Gentile te kichep gol seh ve a stadium. Stadium tin hi chu Aramaic pao a לתרתיות kiti pa chu. Stadium tin hi chu. Kichep gol seh kibolna mun stadium a che lou a, Gentile te kichepna a gapang lou a gave lou ho chun, khonunung teng le Leviathan toh Gabriel kidel amu ding, Sor Habar toh Leviathan kidel jong amu ding ahi ti chu. Hia chu, Leviathan in Sor Habar ajo ding. Jou teng le Leviathan chu Gabriel vantil hung kidelpi ding. Ajo lou ding. Chuphat na Pathen in akithopi ding. Hiche hi Midrash Rabbah Parashat Vayikra a chu asei be na. Hiche Leviathan hin ahu khatvei, tia khatvei alha popo ahile, tsunami ho hi hijing ahi ti chu. Tun, Job lekhabu a lut utin. Masechet Baba Batra, Ain Dalet Amud Bet na a chu. אמר רבי יונתן, עתיד גבריאל לעשות כנגעין עם לוויתן. Hiche hi, hoiya kimu ham iti ahile, Iyov, Job lekhabu, bung 40, chang 25 na a jong kimun tin, ban le chang 19 na a jong kimun tin, ana ve leu chun. Ban le, Rabbi Tzadok HaKohen Milublin in, alekhabu ma Amarim Lechag HaPurim, Chag Purim na a jong chu asei in tin. Bale Masechet Baba Batra Ayin Hei Amud Aleph na jong mu thei um in tin. Hiche chu seida tau hitin. Abung achang ho chu kahin pe u hin tin, chu chu ana sim leu chun chu kaseina lai kah ho chu jom a. Aban le Proverb bung 1 chang 9 na jong. Yeshayahu bung 60 chang 3 na jong. Hiche ho lah chu na sim le chu, hoitah in ana sim tuh chel leu chun, kasei banga chu, khonunung teng le Gabriel vantil toh Leviathan toh Shor Habar kidil ho na mu nom ahile, Gentile te golseh ho ana jao lou ding, Gentile te ho thilbolna na enjoy lou ding. Ti hin tin tun, Leviathan chungchang thu a lut kit tin. Anu kithapi ta, Leviathan chu anu kithat, ama changseh a um, kum hiti chen hi, tu chen geiya hi. Pathen in sem til a pat a, ani nga ni a pat a, tuni geiya hi, hiche Leviathan pa hi pagong a um ahi chu. Pagong a um in tin, Ohel Moshe kiti lekhabu, Ohel Moshe a chu, tin asei ati chu. Ohel Moshe in, Midrash Yalkut Shimoni a kisei, Iyov Perek Mem na a chu. Job in, Yalkut Yosef in. Job in hitin asei ati chu. Job in Pathen koma complain abol e ati chu. Anei agou ho, ma jouse agancha ho hen la, anei agou hen pi jong le, ma jouse Pathen in akah vampi chu. Mei in akah vampi chu complain abol. Job in complain abol ahile Pathen in ipi jeh a complain nabol ham. Khonunung teng le tzadikim te dinga Leviathan vun noiya sukah kasah teng le, akivatna khat um hen, ahom khat um hen lang hile, nahupbing jou ding hinam. Hupbingna ding nanei ding hinam, tin a complain, Pathen in adonbut e ti chu. Ipi jeh a ti chu, Ohel Moshe in, Ohel Moshe lekhabu in. Ipi jeh a Job in hitia complain abol chu Pathen in Leviathan mangcha a answer apeh ham ti chu. Ipi jeh ham iti ahile, Pathen in Job koma ahil nom chu. Leviathan asem la no, asem lona jeh, aseipeh nom jeh ahi ti chu. Ipi jeh a Leviathan asem ham. Hibanga gancha len chu ipi di khoh tah a asem khel khel ham. Ti chu, a example a hin pe be kit leng. Chazal ten hitin asei uve ti chu, Ohel Moshe lekhabu in. Olam haba a khu, hung lhung ding leiset a khu, chair inei theina dinga, hiche lai mun a hi, hiche lai leiset hi hung ho pah ngai e ti chu. Hiche lai leiset a hi hung kum sa, hiche lai leiset a hung kisem a, chulanga khu chair a nomtah a tou thei pan ahi ti chu. Hiche lai hung pah lou ahile, hiche lai leiset hung ho pah lou laise a, chulanga khu kinei lou ahi ti chu. Chuti ahile, hiche Leviathan asem jong chu, khonung ding jeh a asem ahi chu. Hiche toh isei u, Chazal ten hitin asei uve ti. Hiche lai mun a, leiset olam haba a chair nei theina dinga, hiche lai leiset hung ho pah angai e. Ti chu, koi a pat a ajil doh u ham, Chazal ten. Masechet Sotah, Yud Bet, Amud Aleph na chu. Tana Amram Gadol, Gadol Hador. Amram iti pau chu Moshe pa. Amram hi Gadol Hador ana hi intin, ama hin ajinu ana khen chu. Ajinu ana khen intin, Miriam in athusim chu hetsah u hintin, sei sei pong katin. Miriam apa koma, Hepa, cha nanei lou. Ji nanei lou ahile cha nanei lou ding. Chuti ahile, hiche lai leiset a hi, ipi jeh a ji nanei lou ham tile, apa in, kanei ahile, cha kanei ahile, akithat ding thotho ipi khoh tah a kanei ding ham. Miriam in, Hepa, hitia chu nagel a nagel khel ding ahi. Lai leiset a, cha nanei a, atahsa kithat jongle, olam haba ana sol ahi ti chu. Olam haba lut theina dinga chu, olam haba a gakal theina dinga, hiche lai leiset hin hung ho pah teitei ngai ahi. Ati chu, hiche chu Miriam a pat a kijil doh intin. Chuti ahile tun. Pathen in Job answer apehna, Leviathan mangcha a answer apeh toh. Apehna chu ipi jeh ham? Khonunung ding jeh a asem ahi jeh a. Achuti ahile, Leviathan bon chu khonunung ding jeh a asem ahi tale, mihem pa jong khonunung ding jeh a asem, ti ni chu la. Hoiya kihethei kit no. Leviathan asemna a jong Pathen in ipi thucheng aman am? Vayivra thucheng aman. Mihem pa asemna dinga jong Vayivra thucheng aman. Chuti ahile hiche lai leiset a hi hinna nei, ahung hing ni kiti hi thil ni hi, Olam Haba ding jeh a hung hing ahi ti chu. Uicha chu leiset Olam Haba ding jeh a hing hilou. Jong jong leiset Olam Haba ding jeh a hung hing hilou. Thil jouse jong leiset Olam Haba ding jeh a hung hing hilou. Ipi pi ham, Olam Haba ding jeh a hing? Leviathan toh mihem pa bouseh hi Olam Haba dinga hung hing ahi hon. Achuti jeh a jong chu amani kisemna thucheng hi Pathen in aman kibang ahi ti chu. Vayivra tia aman gelgel. Adang jouse hin mashmaut aneilou tabang hintin, Olam Haba ding aneilou. Gancha hung kisem chu Olam Haba ding jeh a hung kisem ahi, hilou. Ama chu jong chu Olam Haba kalna dinga leiset a hung peng hilou ahi chu. Mihem bou toh Leviathan bou chu. Ale tun, Siach Yitzchak kiti lekhabu a lut utin, hiche Siach Yitzchak lekhabu a chun chai gu le hen. Siach Yitzchak lekhabu in Chazal ten hitin asei uve ti chu. Gancha jouse, leiset chunga thil jouse hin Pathen vahchoina la anei soh kei u. Van in jong Pathen vahchoina la anei. Leiset in jong, vachan jong, taninim te in jong, ban le Leviathan in jong. Ale tun, Leviathan in ipi la asa am? Omer hodu laHashem ki tov ki le'olam chasdo. Psalm 136, chang 1na chu. Hodu laHashem ki tov ki le'olam chasdo, hiche la hi koi sah ham itile Leviathan la ahi ti chu. Siach Yitzchak lekhabu in. Midrash Rabbah, Parasha Bet, Ot Lamed Alef na chu. Amar HaKadosh Baruch Hu leIsrael bnei kol ma shebarati barati zug, shamayim va'aretz zugot. Leiset a kathilsem jouse hi akoppi neiya kasem soh kei, van koppi dinga leiset. Hitobang ma a chu thil jouse akoppi um soh kei. Akoppi umlou, khat seh seh koi ham? Iti ahile, Pathen seh seh hi khat ahi chu. Ama tailou thil jouse hi leiset chunga, leiset sunga um jouse hi akoppi um soh kei ahi ti chu. Khat hilou u, ni hi soh kei u. Leiset chunga hi Pathen in thil jouse, thilsem jouse akoppi neiya asem soh kei. Akoppi neilou le khat seh seh chu koi ham? Pathen seh seh hi khat ahi chu. Ama tailou thil dang khat seh seh ti umlou ahi chu. Mihem pa jong asem a chu, Vayomer Elohim, Bereshit bung 2, chang 18 na chu. Vayomer Adonai Elohim lo tov heyot adam levado, e'aseh lo ezer kenegdo. Mihem pa chu aven hile, achangseh a um ding aphapoi, ati chu. Achangseh a hin ding aphapon, hijeh chun akipanpi ding, akoppi ding numeinu ahin sempeh e ti chu. Chuti ahile changseh a um ding chu phalou ti ahi chu. Chang khat hi ding hi thilpha hilou. Ipi jeh ham, Rashi in changa um ding aphat lou dan chu ipi jeh ham iti ahile, achanga hung um kiti. Achang sehseh hung hi kiti chu Pathen tailou adang umlou hi jeh a, Pathen tailou adang jong akhat sehseh um hen lang hile, Pathen jong Pathen khat seh, ipa jong chu Pathen ahi tin ahi chu. Pathen ni um tabang hiding ahi tin ahi chu. Hia chu mihem pa jeng jong achanga um ding aphapoi, tia ahin sei chu. Ahile tun, Midrash Rabbah, Bereshit Rabbah, Parashat Vav, Ot Aleph na chu. Rabbi Azaria, Beshem Rabbi Hanina, Rabbi Azaria in, Rabbi Hanina mina asei. Ipi jeh a leiset a Pathen in vah ni asem o, nisa asem a, lha asem. Khat sehseh sem tang o. Ipi jeh ham itile nisa sehseh sem hen lang hile, Avodah Zarah ho hon ipi ti agel diu ham ti chu. Chi sehseh khat sehseh um ama vang Pathen ahi mong mong e, tia ahin hou uva ahile, jana lha hung vah kit phat na, ehe, adang jong um bou hila, ati phat uva chu Pathen ahilou dan ahin geldoh theina ding uva asem ahi ti chu, akop ma sem soh kei ti chu. Pathen ahilou nau proof na dinga chu, kop neipi, koppi neiya asem soh kei. Tun, chutia ahile, Etz Yosef kiti lekhabu a chu, Slikha, Etz Yosef sangin, Siak Yitzchak lekhabu jong alut utin, Etz Yosef a chu ilut be kit uva ahile sot val diu. Sao tahpi asei be kit in, ti sang chun Siak Tzadik ti lekhabu a chun chai utin. Ipi jeh a Pathen in Leviathan chu anu chu tha di thotho le semda ta, semda da, semda jing in lang, achal sehseh chu sem jing tang o. Ipi jeh a atha ding thotho a anu naga sem khel khel ham iti ahile, mihem pa jong achanga um ding aphapoi. Ipi jeh a aphapoi ati ham? Mihem te in adang te ho loi in, nachang seh nahi in khat sehseh hithei le mai Pathen ahi, tia agel louna ding u ti chu. Hitabang ma a chu Leviathan jong gancha dang te ho loi in, tuchen geiya hi Leviathan hi pagong a um ahi chu. Gancha te ho gache jiuva, gancha te hon, Leviathan, namasanga bohkhop uvinge, nang hi Pathen nahi bou e. Leviathan in, ipi jeh in ong, ati adoh ahile, nachangseh a um nei chu la, Pathen jong chunga pa jong achangseh, ji neilou a achangseh a um. Nang jong ji neilou nachangseh a hichen geiya nahi na hile, nang jong Pathen nahi, tia agabohkhop uva ahile, Leviathan in, nasei khel uve, ati theina dinga chu. Pathen in semtil a chu Leviathan chu anu toh achan asem ahi ti chu. Hia chu Leviathan jong, ahipoi, kei hi kachangseh kahipoi. Leiset chunga khat sehseh kiti hi Pathen bou ahi. Kei hi khat seh kahipoi. Semtil in Pathen eisem chun, kaji toh eisem tha ahi ti chu. Kaji toh eisem tha, Pathen in khonunga tzadikim te neh dinga, atha a akoitup ahitai ti chu anu chu. Chutia le kei hi achang kahipoi. Kachanga kisem kahipoi, koppi neiya kisem mama kahi, ati chu. Ale khat te ho loi in, ipi jeh a hitia chu Pathen in ahin sem o, anu tha ding thotho chu, ipi jeh a nasem, nahin sempi khel khel ham hitia chu. Atha di thotho le sem in semda tato, tia adoh. Adoh uva ahile Leviathan in ipi ti asei em, ala chu ahin sai ti chu. Hodu laHashem ki tov ki le'olam chasdo. Ti pa chun ahin donbut e ti chu. Hiche a chu answer ipi ham, Hodu laHashem ti chu ipi ham tile, Rak HaKadosh Baruch Hu yachid ba'olam. Hodu laHashem. Pathen chu vahchoi uvin, ama hi khat seh ahi. Ama bou bou hi khat ahi. Unique ahi. Ti aseina ahi chu, Hodu laHashem tia asei chu Leviathan in, Pathen hi khat seh ahi, kei khat seh kahipoi, Pathen joh hi bou ahi khat seh chu, atina ahi chu. Ahile, chuti ahile, ipi jeh a na, tuchan geiya nachangseh a na um ding thotho chu Pathen in ipi jeh a nakoppi ding chu atil a nasem a, aga sem jou jou a tha pai khelkhel kit ham, tia adoh nau chu adonbutna dinga ki tov ti chu na, hodu la Hashem, ki tov, ki tov ti chu ipi ham, apha e. Mihem pa chu achanga um ding apha poi. Ipi jeh a phalou ham, mihem te in achanga um ahile, midang te ho, gancha ho te ho in Pathen ahe ti agel khah louna ding u. Pathen ahe ti agel lou teng leu chun, mihem chu kop ni hung um teng leu chun, apha e kiti chu ipi jeh ham. Mihem thil dang ho in Pathen ahilou dan ahetna ding uva. Hichu, langkhat kitna jong, adonbut be kitna chu Leviathan in, ki le'olam chasdo. Ajeh chu ipi jeh ham, kajinu ipi jeh a eithapi ham, petpet nai ti ahile, Pathen in ahet e ti chu. Tun, kajinu chu eithapi lou hihen lang hile, kapun hon ding, nou kanei hon ding, cha kanei hon ding, kanei hon ahile, nangho loi, hoiya nakisel diu, hoiya naum diu, hoiya nahin diu ham ti ve chu. Tua jong kachangseh seh a, leiset keh khat kalo dim. Kajinu um nalai hen lang hile, leiset pumpi kalo dim hon ding. Jou teng le kahung pun kit hon ding, nou kanei hon kit ahile, leiset a koina ding ong talou ding, nangho loi umna ding ong talou ding ahi jeh a, Pathen in hiche chu nangho ding jong agel jeh a, kei kajinu atha e ti chu. Hichu, hichea kona chu ipi ham iti ahile, Leviathan jeng jong chu, Leviathan anu jeng jong chu, ipi jeh a Pathen in asem khelkhel ham, asem jou jou a tha ham iti ahile, khonunga tzadikim te neh dinga asem ahi ti chu. Khonung teng le tzadikim te in, hiche sa hi an neh ding min tin, an neh chai teng ule, Birkat Hamazon an seina diu. Zimun sei dinga hi hung kinoto diu. Yalla, Adam Harishon. Adam, nang hin sei o ti uva ahile Adam in, kei jeh a leiset kisuset lou hin, sei thei ponge. Chuteng le Abraham, zimun sei ding anpe uva ahile nom lou. Ken chapa ni kanei in Ismael toh Ishak kanei in, khat aphan khat asen. Hijeh chun ka perfect poi. Sei thei ponge. Ishak anpe leu, Ishak nang hitia chu sei kit. Abana Yaakov an sei uva ahile Yaakov in, hinge kei a pat in nam som le nam ni hung potna hi jing jongle sopi ni, ucha ni kakichenpi jeh, adam lai sung hon a kakichenpi jeh in hithei ponge ti kit. Chuteng le chun koi anpe diu ham iti ahile, Moshe Rabbeinu anpe diu. Moshe Rabbeinu in, Israel gam kalut na, kalut nom, ahivang kalut lou jeh in sei thei ponge, ati kit ding, kadam lai sunga. Aban le, Yehoshua bin Nun anpe diu, Yehoshua bin anpe uva le, Yehoshua bin Nun Israel gam kalut vangin, chapa kadam lai in kanei poi, sei thei ponge. Chuteng le, David lengpa in, achai chaina David lengpa in, khon chon tuma, Kos Yeshuot Isha Ubeshem Hashem Ikra, tipa chun sei ding in tin, zimun an sei ding ahi ti chu. Hiche Leviathan sa chu an neh chai teng leu, hiche lai muna koi tabang, hiche lai muna chu koi tabang zimun kiseina ipu ipa teu a, David lengpa zimun seina ngai nom a, banti le, hiche Birkat Hamazon aman masang uva hi, Moshe Rabbeinu in Divrei Torah an sei ding ahi ti chu. Leiset chunga nadam sunga Moshe Rabbeinu Divrei Torah sei tabanga ngai, het nom, het thanop, hitabang Divrei Torah najah kha lou najah ding ahi ti chu. Jou teng le Solomon lengpa in Proverb thucheng Mishlei ho an sei kit ding. Hitabanga chihna thu chu leiset chunga najah kha lou chihna thu Shlomo a kona najah kit ding. Jou teng le David lengpa in guitar an pe ding. Leiset chunga najah kha lou music ngaitah, la ngaitah najah kha lou David lengpa pan najah kit ding. Jou teng le chun achai chaina Zerubbabel in Kaddish al Israel an sei ding ahi ti chu. Jou teng le chun zimun an pat diu. Hitabanga Divrei Torah ho, hitabanga thuchih bu ho, hitabanga la ho chu nangai nom ahile, tua pat a hi Gentile te la nangai lou ding. Ban le Gentile te kikhopna a jong nache lou ding, Gentile te stadium a jong naga valut lou ding, kichep golseh abol ho a jong naga jao lou ding, vet jong navet lou ding. Chuchu Leviathan sa nehna noiya hitobang function a chu najao nom ahile. Chuchu hintin, ipat a sao sao a isei thei sun u. Isei khel um ahile Pathen in eingaidam u hen lang, isei kha um ahile Pathen in phattheibohna eineipi u hen lang, eiho Bnei Menashe sunga jong ihat cheh cheh uva, namdang hina hi ipailhah u thei uva, pumpai a ipailhah theina ding uvin Pathen in kithopina eipe tauhen. Baruch Adonai le'olam amen ve'amen.